Na potè walajâ è tangan lèng, majâng kantona la padâ molè. Dhu mon ajhelling odi'na orèng majângan, abhântal ombâ' sapo angèn salanjhângan. Oi, Sakira! Apa sè ècelling kakè? Dhuli ompol! Adhu, yâ la marè la, Dik, acara abdhi la, Dik. Ta' iyâ, Tè. Jhâ' sakènga bân arè ro, ta' kèng cè' nyamana. La, mayu nonton kadhâ'ân molèya. Koya' ghi' marghira paraona. Iyâ, Tè. Nom, ghellâ' apa, ro, Nom? Di laut. Nyalèp, nyalèp, pas alèna. Hah? Di laut? Mayu, mayu, mayu. Ayo, Tè. Alhamdulillah. Gimana sampai? Anu, dek baganya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mènta molaè dhâggi' jam 8 malem bhâi kakè. Iyâ, Nom. Nom. Ko' nya-tanya'an, Nom. Tanya apa bhâi? Lagi kopi bhâi dâpor ghâllu. Ghâllu lagi ghâllu. Yâ, Nom. Kopina, Nom. Tanya apa, Jong? Ghellâ' engko' rèng tasè' bân na'-kana' ngatèla' orèng nyambi bâ'-sabâ'. Pas ghenna bân bu-tabuna. Pas bâ'-sabâ'na rowa èntellaghi ka tasè'. Apa rowa, Nom? Oh. Oh, Jong. Oh, sè èkoca' rokat tasè'. Rokat tasè' rèya artèna pettè' laot. Padâ èkoca' pettè' laot. Arèya dhâddhi adâddhâ Madhurâ, Jong, bân taon. Dhâddhi Madhurâ rèya andi' tradisi sabbhân taonna pettè' laot. Biyasa nabbhu gendhâng, lo. Paham? Oh, iyâ, Nom. Terros, kabbhi apa jiyâ, Nom? Rokat tasè'. Oh, rokat tasè', Jong. Rokat tasè' jiyâ untuk salameddhân dâ' orèng ollèna majâng. Bân sekaligus nolak bâlâi dâ' ka orèng sè majâng jiyâ. Iyâ, nyalameddhi orèng majâng. Yâ wis, dhi-mandi, pas mangkat ngajhi, yâ. Lanjut dhâggi' bhâi. Siap, Nom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. صدق الله مولانا العظيم. Ayat sè èbâca sareng sampèyan sadhâjâ nèka ghi' bhuru nyatana acarèta'aghi bahwasanya manabi bâdâ orèng sè sengaja matè'è kalabân kasengajaan, kasadaran, anèka bisa saja kekal è naraka'a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sala sèttong tradisi sè ta' patot èconto kalabân kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ. Napa? Carok. Carok nèka adalah salah satu tradisi sè kamma penyelesaian akhir dari masalah sè èbuwât kalabân beberapa pihak. Bân nèka jelas èpèntonè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' tanya, Ustad. Mon hokomma ro' ka tasè' dhusa ghi, Ustad? Mon untuk ro' ka tasè' nèka, kana', sebenarnya bâdâ dua hukum. Hukum sè pertama nèka mubah, hukum sè nomer dua nèka haram. Ma' bisa duwâ', Tad. Haramnya haram manabi èsangkut-paotaghi kalabân hal-hal yang berbau mistis. Bânnè kèng ta' parcajâ ka ghaib, cuman manabi èsangkutaghi ka mistis, anèka pagghun sè ènyamaè haram hokomma. Manabi mubah, Tad, kadhi napa? Mubah boleh-boleh saja asalkan disangkut-pautkan otabâ èpadâ'âghi kalabân sodaqoh. Dhâddhi, nyamana bhâi la sodaqoh tadfa'ul bala. Nah, dhâ' nèka. Dhâddhi, manabi sampèyan pas niyatnya jhât lakar asodaqowa, ta' napa. Mubah. Ghi. Paham sampè' kakè? Ghi, pon. Nom. Tana lanjut carèta sè ghellâ' ro, Nom. Oh, iyâ, Jang, iyâ. Aduh. Adat, Cong, adat tradisina Madhurâ macem-macem. Bânnè coma, apa nyamana? Ro' ka tasè' ghellâ' jhuwâ. Dhâddhi, bâdâ toron, Cong. Toron. Bârâmpan sapè. Bân eppa'na kakè lambâ' rèya. Dhâddhi, jhât la sapè. Yâ, iyâ. Bân kakè, Cong, lagghu' tèng rajâ. Kodhu sukses, bângal, kowat, jhâ' tako' lesso. Tèng Madhurâ jiyâ, Cong, èkennal sukses bân èkennal cakang alako. Dâ' iyâ. Akhirnya bân lagghu' ketika rajâ dewasa, merantau naghârâna orèng, kodhu bângal, kodhu kowat, kodhu cakang alako. Jâgâ tèngkana kakè, yâ. Yâ, wis, todung. Amin. Yâ.